Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Ngaq daefzir lafkhoer hawteq hawpir lar-eu ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar yadzaq yadawrluf, ngar noeq maqdov ngae nuinoeq nuidur bilar ghaq Miqyaer, iqnan ngar noeqshaq janr yabuq ir. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq bilar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawvluf nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqmaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq bilar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawvluf nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqmaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv khawf, yaq-anr maeq-eu garkawv deuq maqjir-euq mirnae, khoergar nae par maeq tawq ma. Kalizaq deuq-or, yawqha-euq yawfjir nymrjir lafkhoer jawr-eu zaqdeuq-anr maeqngae, Miqyaer-euq dawq aertaq maeqtaq-eu lof-aer mrni maeqnaeq-awq. Aryamq tsaq ngae, yaq-anr maeqpar tsovpar-awq. Yaq cawv-ir ni ghaq baf taq baf, yaq-euq paw taqbanr ler. Nuima huiq-eu tsawrhaq laeq-eu laeqbymr bitawq. Teulof-aer janr nar, aqyawf ya cawv-ir-eu maqngeur-a. Kakhof naeq-eu arsaq saq-eu maqbaw-a. Dawqmaeq dawqtsov-anr narhaq geuf-eu tsawrhaq tiqnan-aq, yasiq tsawrganr byanlar mae. Teumirnae, yaq-anr maeqngae, yanyan-aer maeqmaeq-aer diq-awq. Nuima paer-awr taqmr, yawlaeq jeq-anr iqbax pyaeqnya-eu tsawrhaq, ghoer-eu gaq-eu tsawrhaq bimyaq lar-awr, yawlaeq jeq ja povpov-eu tsawrhaq, ghawq-ir ghae-ir ni mr-eu mae. Miqyaer-aq, tsawrmuiq deuq-anr nuikhanr shir-awr, yawhaiq jeq tov-eu cawdoer-anr byae-eu mae. Yawhaiq jeq mr-awr, nymrdanq maq lav-iq nya-a. Aerkhawf, yawtsaq yawdawr deuq-euq dawqpaeq duqpur-aq, zifdan ni jav-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heu-aq, yaqguq deuq-anr maeq-eu dawq mae. Jarlif lafkhoer aer-eu, Ngaqli-or, ngar maeq-eu tsov-eu dawq-anr narhaq geuf-awr, ngaq nae maeq-eu jeq maqngaer ni mr-awq. Ngaq nae maeq-eu tsov-eu deuq-aq, nawq-anr bijaw, nawq-anr bibaw biya le-awr, nawr yir baw yir ya taef-a. Sarjax yif-eu jeq-anr maqpyaeq dzaeni, nawq-euq kawqlanr-anr dan-awr, nawq-euq nuima-anr bofanr taq-awq. Nawr khoerlof-aer janr nar, Miqyaer nawq-anr nuikhanr shir-awr, tsawrhaqzaq khawf nawq-anr nuima tsaq taef-a. Nawq-euq nuima ghawrmawr dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-awq. Yawqha bym-eu byaev-eu jeq-anr taqghoe. Nawr kharmr kharshar-eu jeq lafkhoer, aqyawf-anr noeqkeuv-awq. Nawq-anr yawtsaq yawdawr garma maeqnaeq laf taef-a. Yawqha yawqha yawganr ma laer taqnoeq. Sanqpaq Miqyaer-anr guv-awr yawhaiq jeq-anr gar jawrjawr-awq. Nawr khoerlof-aer jan-eu jeq-aq, nawq-euq shaqjir nargawr lavsav-awr, shaqyoeq nargawr lavtaq naeqlaf gar dur taef-a. Ngaqli-or, Sanqpaq Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr yawzeu baw-awr, aqyawf maeqnaeq tsovnaeq laf ngae, nuima taqcawv-awr. Aqjeq mirnae aernar, gaq-eu aqli-anr aqda lawqhaw-eu lof-aer, Sanqpaq Miqyaer-aq, aqyawf gaq-eu ghaq-anr lawqhaw-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, dacuir nae maqyuiv-euq aqda-aq, yawqha-euq zaq-anr maqgaq-a. Yawqha-euq zaq-anr gaq-eu tsawrhaq, yawqha khav-aer maeq-eu tsov-eu mae. Zaq-anr diqdiq-aer maeq-eu jeq-aq, zaq-anr khaeq-eu maqngeur-a. Zaq-euq gharduq muiq-eu mae. Khardaef mawf-eu bidaef, kharjawr mawf-eu bijawr, kharbyawq kharmoq-eu jeq bimr bimr-aer bijawr nar, aqma-euq myavpyawq-anr khaqnav sawvlar nya mae. Khaqnav sawv-eu laer aer-eu teu yawmuiq mir-a lor. Myavpyawq pyawqlan sawv-eu laer taq-aer, myavpyawq-anr arcuiv taef-aer lavnav-awr jawrgar aqcawq mawr nar, mar-iq, nawq-euq myavpyawq-anr khaqnav laef nga tawr laer aerlar taef-a. Teumirnae, myavpyawq-anr khaqnav sawv-eu teu-aq, yawmuiq jeq maqpar ngeur mae. Aqma aqda daq galar-eu jeq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, yawqha-euq zaq-anr, yawqha-euq aqli aqbur-anr yawmuiq-aer maeqnaeq tsovnaeq nya-eu tsawrhaq, yawqha-euq khanqsaer jav taef-a. Aqda aqma bi shafdawr ni tiqjawr-iq maqmr-a. Aqjeq mirnae aernar, maeqbymr tsovbymr taq-euq mirnae khanqsaer ya taef-a. Yasiq tsawrganr-euq armar laf-anr yir baw yir ya-eu jeq anr-awr, arcar laf-anr pyurshuir hawr-eu myavpyawq narmaer anr-eu mae. Yasiq tsawrganr khar ir gar laqkhaq caer-eu jeq byan-awr, yasiq tsawrganr khar ir-eu garma-aq, laqkhaq caer-eu jeq hawr-eu nuisar of-eu jeq byan-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Jarlif heudeuq-anr hawngae, aqdui zaq-anr maeq-eu huiqdui dui-eu jeq-aq, yasiq tsawrganr hawr-eu Miqyaer-anr bipov-eu jeq huiqdui dui mae de. Miqyaer-anr povmawr yataq-euq tsawrhaq khawf, tsawrganr byan-eu tsawrhaq pyeuf-awr, yasiq tsawrganr paw pov yataq-euq tsawrhaq irsaq saqle-eu maqbaw-a. Bawle yale-eu jeq maqaer, pyurshuir maqaer, tsawrmyanr dov-eu jeq maqaer, nuisar of-eu jeq maqaer, zirbaw zirya-eu jeq maqaer, yasiq tsawrganr-euq lafkhoer anr-eu taefmae. Tsawrganr maqanr nar, aqdzawq argan-euq pyur-aq, armyavni jav khawf, tsawrganr anr-eu deuq-euq aqlaf-anr jav-eu taefmae. Aqdzawq argan-euq aqlaf-anr jav-eu pyurshuir-aq, arpaf pafku lof-aer dur-awr, jaqlaer bawlar ngae, tiqkhaeq larkhaeq lafkhoer taef-aer bawbyov jir-eu gar dur-eu mae. Tsawrganr maqanr-eu mirnae, aqdzawq dzawq-awr nuima huiq-eu mirnae, yawqha-euq zir khawf teq le nya mae. Aerkhawf, yasiq tsawrganr anr-awr, tsawrganr-anr tuvtaeq taq-euq tsawrhaq zir saer-eu mae. Daef-eu saflar arbawr-anr tuvtaeq taq-euq gar dur-eu mae. Teumirnae, yasiq tsawrganr-anr khar tuvtaeq taq-eu deuq-anr laqkhaq caer-eu jeq byan-eu tsawrhaq laer kur-eu mae. Teumirnae, yaq-anr maeqnaeq ngae, yasiq tsawrganr hawr-eu noeqsiq noeqmanr nya-eu jeq-anr zifdan ni tuvtaeq taq-awr, nawq-euq aqlaf-anr nae taqbi gardov-ir. Yasiq tsawrganr-aq, nawq-euq nuima-anr daef-eu saflar bif-awr, nawq-euq kawqlanr arghaer muiqlar ni shuir lawrdan bidan laf gar dur-eu taefmae. Nawr nawq-euq garma-anr nuisar of-eu lafkhoer yacan-awr, sanqtiq tiq har maqya-a. Nawr nuirluf ngae, guv-eu gav-eu jeq maqjav-aer, nawr yuf ngae, uqcif yufma maqmuir ni sarlaevni ya yuf daev taef-a laer maeqnaeq-awq. Jarlif lafkhoer aer-eu, nyir ngae nae Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf dzeurlaf-eu deuq-aq, heudeuq mae. Tiq ghaq aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur mae. Nyiq ghaq tiq ghaq Morseq mae. Smr ghaq tiq ghaq Saqmeuqlav mae. Oeq ghaq tiq ghaq Sanqpaq Daqbir mae. Ngaq ghaq tiq ghaq Yorsaev mae. Kof ghaq tiq ghaq Neqmaq-euq zaqkhav mae. Siq ghaq tiq ghaq kaqmur ngaqsiq khawr-eu ngaqshaq nyiq mawr bif-eu aqli khoerghaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yaq-anr maeqnaeq ngae, aqyawfmaf canghae paq-aer ghae-eu daefjeq daefkawv yawmuiq-aer maeqnaeq-awq. Yawqha-euq zirjir ngae keuvni maqngaer ler nya-ar. Garkawv heudeuq yawmuiq-aer sharnoeq-awr noeqtaq-awq. Yeqsur aryamq tiqpav zaqdeuq-anr bif-awr maeqnaeq tsovnaeq-eu mae. Yeqsur aqda aqma deuq-anr khawf, yaq-anr gaq-awr ngaeqghae laer maeqnaeq laf-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 18 yawnyir 1 hawr 14, yawhuiq 18 yawnyir 1 hawr-eu 14 lafkhoer hawsher, zaqlanr deuq Yeqsur jawrgar lar-awr, Yeqsur-anr heulof-aer narhaq-eu mae. Mqtav mirkhanq lafkhoer dawqtawvluf navmaqtser huiqdzaeq-eu ghaq aqsur ghaq-a laer narhaq ngae, Yeqsur yaq yawnyir tiq ghaq-anr kur-awr, aqyawfmaf-euq ghanrcae bi yawf-awr, aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Ngar nawmaf-anr marjawv ni aernaeq nya. Nawmaf nuima par-awr, yaq yawnyir tiq ghaq lof-aer maqpyeuf lar-euq khoerkeuvni, nawmaf mqtav mirkhanq lafkhoer maqya urler-a. Yawqhar yawqha nuima nanqyuni taq-awr, yaq yawnyir heughaq lof-aer pyeuflar-euq tsawrhaq, mqtav mirkhanq lafkhoer dawqtawvluf navmaqtser huiqdzaeq-eu ghaq mae. Ngaq-euq tsawrmyanr uqmov heulof-aer ghae-eu yaq yawnyir tiq ghaq-anr khaq-eu tsawrhaq, ngaq-anr khaq-eu gar dur-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq na, heulof-aer ghae-eu tsawrhaq, yawnyir tiq ghaq ngaq-anr jan-eu nuima byov-ir ni janrnaeq nar, tsawrhaq khoerghaq-euq kawqlanr-anr lolaeq laeqma paftawf-awr, iqmalavshav yawnaf canr-anr bibaf pufsaef-eu yaqdzaeq mae. Tsawrhaqzaq-euq jan-eu nuima byov-ir ni janr-eu ghawqmya jeq jav-eu baqdanae, mirtsaq tanqkhawr heu arnavni guvlar paq-aer ghae-eu nga. Khoerlof-aer ghae-eu jeq aqmyanluf javluf mae. Aerkhawf, khoerlof-aer ghae-eu jeq bidov larni mr-eu tsawrhaq deuq yanoeq shaqdui dui taef-a. Nawr jan-eu nuima byov-ir ni nawq-euq aqlaf nae maqaer, aqkuir nae maqaer janr-euq ngeur nar, deuvcaev-awr bijae-awq. Aqkuir aqlaf arsaer byan-awr, mqmaq maqbyav yarzir miqdzaq dofluf-eu siqbuir lanma lafkhoer bibaf puf-eu navmaqtser, aqkuir aqlaf arsaer danq-ir-awr daef-eu jeq ya-euq-aq, muiqdzaeq taef-a. Nawq-euq myavnuiv baqdanae nawq-euq jan-eu nuima byov-ir-eu ngeur nar, heudov-awr bijae-awq. Myavnuiv nyiq nuiluf tsof-awr siqbuir lanma-anr bibiq anr-eu navmaqtser, myavnuiv tiq nuiv taef-aer tsof-awr daef-eu jeq ya-euq-aq, muiqdzaeq taef-a. Tsawrhaq yawnyir heulof-aer ghae-eu tiq ghaq nav-anr, nawmaf yaeqbawq saerlu-aer maqya ghae ni yanr-awq. Mq khoertav ngaq Da-euq maeqshi aqyawfmaf-euq mqtav ghaqkhaer deuq aqmyanluf jawr-eu mae laer, ngar nawmaf-anr aernaeq-eu ma. Yeqsur aer-eu, Tsawrhaq tiq ghaq yawr tiq yamawr jawr-eu lafkhoer, yarkhanq yarlanq-anr bo-ir-euq gar tiq mawr byov-ir yaf-euq nar, yawsanr ghaq aqjox-aer janrpaq-aer ghae-eu nga laer nawmaf-anr noeq-eu nya. Yawr tiq mawr taef-aq maqpar pov-ir ma. Tiq yamawr lafkhoer ghoeqtser ghoeqmawr jawr ma. Tiq mawr byov-ir-eu taef naeq-aq, aerngeur-iq laer aer taef-a lor. Tov-aer maqaer-ar. Tiq mawr taef khawf, yawqha-euq yawr pyeuf-eu mirnae, ghoeqtser ghoeqmawr khoerdeuq-aq, gawqjawq-anr bi gav tawq yaf-awr, byov-ir-euq yawr khoermawr-anr mawr ngae keuvni pov taef-a. Yawr khoermawr-anr pov-ir-awr, povmawr ngae, arnavni laqkhaq caer-eu nga laer noeq-eu nya. Maqbyov-ir-euq ghoeqtser ghoeqmawr-anr laqkhaq caer-eu navmaqtser povmawr khof-eu mawr-anr laqkhaq caerdzaeq taef-a laer ngar aer-eu ma laer Yeqsur aernaeq-eu mae. Yeqsur aer-euq, Mq khoertav jawr-eu nawmaf-euq Aqda-aq, yawsanr teughaq lof-aer dur mae. Nawmaf-euq Aqda-aq, yawnyir-eu tsawrhaq tiq ghaq-anr keuvni maqbi byov-ir mawf-a laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-aq, byov-ir-euq yawr khoermawr pyeuf-eu mae. Iqbax lafkhoer shirtaq-awr jawrluf-eu mae. Yawjeq majeq aerngae, mq khoertav ghoeqtser ghoeq ghaq jawrgar taef-aer Miqyaer nuikhanr maqshir-aer, iqbax lafkhoer shir-awr byov-ir luf-eu iqbax yaf-anr Yeqsur nae bi pov khof le-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Zaqdeuq-anr maq lavcoeq ni ngar jawrgar bilar-awq laer aernaeq-awr, bilar-awr nae zaqdeuq-anr ciq-awr dawq ngaeqghae naeq-eu mae. Sarjax yif-eu lafkhoer zaq-anr yawmuiq-aer maeqnya-eu tsawrhaq pyeufni, aqda aqma deuq Sanqpaq Yeqsur-anr yajawr geuf mae. Zaq-anr maeq-eu tsov-eu taqnyir naq, dacuir nae sawr-eu baqdanae aqyawfmaf maqshir-a. Aqdir aerle nar, khoerlof-aer janr-eu jeq-aq, zaq-anr kakhof-eu gharduq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, zaq-aq, yawr poeq mae. Aqjox-aer poeq ta laer aernar, Miqyaer nae aqda aqma-anr biflaf-eu guiqlanq hawr-eu lafsawq pyeuf-eu mirnae poeq-eu mae. Tsawrhaqzaq myaqlar baelarni Miqyaer dawq ngaeqghae-euq mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 27, 28, yawhuiq 1 yawnyir 27, 28 lafkhoer aer-eu, aqdui tsawrhaqzaq-anr Miqyaer bae-euq, aqdui tsawrhaqzaq Miqyaer aqyawf-euq arghaer-anr durni bae-euq mae. Khaqdzerzaq-anr jeqhuq bae-awr, arnan zaqmiqzaq-anr par bae-euq mae. Khoernar, Miqyaer heulof-aer dawq ngaeqghae-awr guiqlanq bif-eu mae. Jeuqle ovle-awq. Nawmaf-euq zaqdeuq mirtsaq khoertav byanlar-awr, mirtsaq-anr uvlanr luf-ur. Ngaqshaq ngaqder khoeryaq ngajir hawr-eu boftsanq jeqzaq deuq-anr haw-eu pyav-eu gharduq, ngar nawmaf-anr gar bif ma laer Miqyaer aer-eu mae. Teumirnae, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr mirtsaq khoertav doeni-anr hawghae sher. Mirtsaq heu khoertav tsawrhaqzaq deuq maqgui jircoer ni myaqlar baelar taq-euq gar yamawr-eu ma. Mq-anr caeq-eu aqguir maqgui jircoer-eu lof-aer, tsawrhaqzaq deuq khawf maqgui jircoer ni myaqlar taq-euq mae. Miqyaer nae dawq ngaeqghae naeq-eu sarjax teu-aq, aqdir aqmar sarjax pyeuf-awr byanlar luf gar yamawr luf-eu ma. Miqyaer-aq, sarjax yif-eu maqpeuq maqpov lar, maqpar larni yif duidui-eu mae. Aqyawf sarjax yif-eu yawqshawq navluf shuif ter poq ni yif-awr, shuif ter poq ni jav-eu mae. Miqyaer Aqdaq hawr-eu Erbaf-anr aernaeq-eu lof-aer, Nawr-aq hawr-eu aqyawf-euq aqli deuq-anr khawf Miqyaer guiqlanq bif-awr aernaeq-eu, Mirtsaq heu khoertav doeni nawmaf-euq zaqdeuq daefbyan jir ngae keuvni jeuqle ovle-awq. Jeqzaq hawr-eu khoeryaq ngar jir dawqtawvluf maqaer, ngaqshaq ngaqder dawqtawvluf maqaer, nawmaf-anr yaguv-awr, khoerdeuq dawqtawvluf nawmaf uvlanr-eu uqmov yajawr taef-a. Nawmaf khoerdeuq-anr maqaer, sanqlanq ghawqdar deuq-anr maqaer, jaqnya taef-a. Jeqzaq khoeryaq ngar jir dawqtawvluf hawr-eu sanqlanq ghawqdar deuq dawqtawvluf nawmaf-anr bif-awr, nawmaf bija-eu gharduq baetaq-euq ma. Aerkhawf, nawmaf maqjaq nya-eu tiqjeq-aq, siq maqdzer-eu shaqjir mae. Daef-eu saflar siq lafkhoer anr-eu mirnae, nawmaf siq taqjaq laer ngar aer-eu ma laer Jarlif lafkhoer aer-eu mae. Tsawrhaq-anr saef-eu tsawrhaq khaeqnaeq khavnaeq-eu jeq-anr yadaq taef-a. Jeqzaq deuq khawf, tsawrhaq-anr lavsaef-eu jeqzaq khoermawr-aq, shirgar keuvni ngaq nae khaeqnaeq-eu jeq-anr yadaq taef-a laer aer-eu mae. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae-euq-aq, aqyawf-anr durni baetaq-euq mae. Khoermirnae, tsawrhaqzaq-anr saef-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, saef gar parya daq taef-a. Aqcawq-anr saef-eu lof-aer aqyawf khawf, aqcawq nae saef gar yadaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aer-eu, Nawmaf zaq myaqlar-awr, nawmaf-euq zaqdeuq mirtsaq khoertav byanlar taef-a laer aer-eu mae. Teumirnae, zaqdeuq-aq, Miqyaer nae bifnaeq laf-euq jeqbir khawr-eu muiqdui dui-eu lafsawq pyeuf-awr, zaq jawr-eu deuq nuikhanr shir-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, zaqdeuq-aq, Miqyaer nae bif-eu lafsawq mae. Jaceuq-eu sanqbof 127, yawnyir 3 khawr-eu 5, 127 yawnyir 3 khawr-eu 5 lafkhoer aer-eu, daefle-euq aqli deuq-aq, guirdeuv-eu tsawrhaq-euq aqlaf-anr tuvtaeq luf-eu kavmyaq-anr dur-eu mae. Kavmyaq ghawqmya laf jav-eu ghaq laqkhaq ya caer mae. Dawq tiq ghaq, aqda tiq ghaq, zaqyo ghawqmya ghaq jawr-eu lof-aer, yawqghaq navluf Miqyaer gar bimr nar, guiqlanq ya mae laer aermawf-eu mae. Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu lar Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Ngaq-euq nuima lafkhoer nae, ngaq-euq saflar lafkhoer nae, yawqnan navluf nawq-anr jaceuq. Maeqboeq nae tsawrlawr naeq ma, noeqshaq shaqyanq ngae maqaer, laqkhaq caer-awr uir ngae khawf, yawqyamq navluf nawq-anr jaceuq. Nuisar biflaf-euq Miqyaer-anr jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu-aq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser huiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser huiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Ngaq-euq nuima lafkhoer nae, ngaq-euq saflar lafkhoer nae, yawqnan navluf nawq-anr jaceuq. Maeqboeq nae tsawrlawr naeq ma, nuishaq shaqyanq ngae maqaer, laqkhaq caer-awr uir ngae khawf, yawqyamq navluf nawq-anr jaceuq. Nuisar biflaf-euq Miqyaer-anr jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser huiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev ciqhuiq ma. Awrshawq deuq-or, nawr jeq mr laer noeqtaq le. Pyurshuir myawqganq-anr uvle laer noeqtaq le lor. Mirtsaq khoertav jaq-eu pyurshuir myawqganq heu-aq, saqkhoeq lof-aer dur-awr tiqkhaer larkhaer taef byov kaq jir nya-eu mae. Noeqpar-awq, daefpar-awq, aqkaqzaq gharduq maqlaeq noeqtsaev-awq. Pyurshuir taef povpov tsawrpar jawr-awq. Iqnan-eu Miqyaer-anr ngar kurluf-eu, Miqyaer gar bimr-eu gharduq, aqkaq yadeuq Miqyaer-anr siqnya lar paq-aer, or, aqyawfmaf duimaf-anr yawmuiq-aer, Miqyaer garkawv gaqmawf mirnae, aqyawfmaf-anr duimaf maeq-ir ma cawqdeuq-or. Miqyaer gar mr lafkhoer arnav-aer yawtsaq khawf, gardav arnavni dav-awr, gar tsoeq arnav-aer tsoeq kawvni, Miqyaer gar mr-eu maqbyaer dzae, tiqghaq tirghaq ghaq bif-awr nae mr ghae ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Aqyawfmaf duimaf-anr yawmuiq-aer, Miqyaer garkawv gaqmawf mirnae, aqyawfmaf-anr duimaf maeq-ir ma cawqdeuq.